my shoe? Where is my clothes? We dey welcome una again, my people. Come the program wey we dey call Area Tori. Area Tori na the program wey dey come to una from Procyon Radio and Television. My name na Sarah Agbo. I hope say una full ground kakaraka. Hello, hello, hello. How una dey? I get people for studio. I get Humphrey Eluore. I get Gloria Enoch. I also get Evelyn Harry. We full ground. Abeg, make una no go anywhere. Na better tori we carry come today. If una dey watch us for the very first time, subscribe, like, share, and also drop una comment for us. God bless you as you do that. Our returning viewers, we say thank you, thank you. Make una dey watch us dey go. God go bless you. Don't forget to share o. Don't forget to like and subscribe if you never do am. God go bless una. Today tori wey we dey carry come, my people. The tori na better one o. All right, make I just go straight to the point. The tori be say, one woman talk say, yes, I dey put hand inside my husband pocket to comot money. How the tori come be? She say her husband say make she no work, make she no do anything. E keep her for house, and e go come dey use her like say e dey do wickedness. E no dey gree give her money at all. So when the man comot finish, the money wey e dey hide inside im pocket, na so she go dey go, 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 dey chook hand inside the pocket, dey find money, and she dey comot the money. Plenty tori dey ground. The man no be say he no know say she dey comot the money o, but he just dey ignore her until one day, na im the man come tell her say, make I kukuma keep the money for you. See am here, thief, oya, carry am. You see the tori as e be. So meaning that the man know say the woman dey thief this money, but he just leave am say at least 99 day for the thief and one day for the owner. That day wey you open up now, you know say na shame and disgrace na im the woman come face. But e good like that. Make e be say you keep woman for house, you no dey give her money, and you come make the woman dey stranded. E fit be say no be her character. Some, e fit be say na their character. They come say, ah, even if the man dey give her money, e go still dey put hand for inside pocket. E good make woman dey put hand inside her husband pocket? Make I start with Evelyn. For this particular tori wey happen, make I start with you. Ah, you know say, well, me, I go talk say e no good. Number one thing be say e no good, but him don put her in a position where she no get choice. Choice be say she don beg am, give me money, e no give. Allow me make I work, e no allow. Wetin else you go think say e go happen? When you wan, e get, e keep one tank wey dey drop more for money from up wey go give her. E no keep anything. Where you think say she go go? No, that one be say na wetin him don, na wetin the man plant na him dey harvest so. Because wetin him don plant say she no go work, and him dey harvest am because na the next thing wey she Where she go go be that. Yeah. Because you get children, some things you no go fit ask your husband. Like all these petty petty things wey you go need as a woman, all these things. Na everything small you go go run. No, no, e no dey help like that. E no dey help women like that. So as e don tie her hand like that, him don give her choice. Him don give her option. Na the only option wey him give her be that. All right. Gloria. We wan take the man last. The matter na to take and laugh. You know why e become like say make we laugh? Be say him man know say anyhow, if you no let her go work, then you no give her money. Na for your hand you go still get the money now. Okay. The only thing wey, if you wan look the other side again, I go talk say e no good make woman dey chook hand for man pocket. E no good. Because I still remember say I don see woman wey be say e dey wash im husband cloth. E go see money inside. E comot the money, e count am. The money na big money. E tie am keep. The husband come back, e say, ah, na she tell am o, say, ah, na so you get the money plenty, sotey you forget this kind amount of money inside your pocket. See am, when I dey wash your cloth, now I see am. Then the man say, ah, this thing wey you do, for this thing wey you do so, you carry am, you give me, you no touch inside, I go give you inside this money. E comot inside, e dash the wife. So you know whether that one dey give her money before? Na I dey talk This one, this one, this one dey give her money before. I dey come now. Na this one na husband wey be say e let the woman dey do petty market for house. Okay. And na as the wife wan wash the cloth, na e see that money. Okay. And she no keep am to herself, e show am. Then this one wey no gree let her work, you no dey dash am even 10 kobo, say, "Ah, hold this one for children biscuit and children sweet." You leave her like that. So, e go, na you be the farm now. E go farm from your pocket. So I no see anything wrong for that one o. If na that one, the woman dey right to dey take am. You think say you think say na disgrace. For me, for the woman, no be disgrace for you, my sister. No be disgrace, no be disgrace. Okay. No be thief, e thief. E no thief am because na her husband money. When he ask her now, she no deny. I no believe say she go say, "Ah, no be me," because no other person dey the house. Him man suppose to know say na the wife dey go, and he know say the wife dey take the money. So for him to come talk say he na thief, no be thief. Because if you want woman make e dey, that is why you see say men dey even like make their wife dey do small small things so that you get some money wey be say you no fit ask husband. You go take from the one wey he dey give you keep ma. Even the one wey woman no do anything, husband dey dash am money. Na so. You go use am, you go keep some. Say, "Ah, in case another thing wey I go do, my husband no get give me, I go use that one." So if you no dey do like that for your wife, e go go your pocket. Okay. Na wetin I see inside be that. Humphrey, the only man. Yeah, me, I no believe say the man no dey give her money. Because I no believe that. E get men like that. No. I don see, I don see men. Okay, I don see. No be everything you see na him sef go see. Okay, okay. Because me, I no believe say, I no believe say man go dey go tell you wife say make e no work. Then e no dey give her anything. Then why you tell your wife make e no work? If your wife get the certificate to work, the ability to work. You understand? Some na out of jealousy o. Na make I explain. Some women, some women, make the woman, me, I no believe that. The woman fit just talk am to favour herself. Na stealing to say e steal, you say e good make e carry for the husband pocket. Na stealing. The man dey give her money. Maybe she no dey enough. She no get enough to wey she go use. Na so you think am. Everybody get your own opinion. No be say I dey support one side. I get. We dey talk on. She say na the woman talk. The woman give. Na her cry be that. Me, the woman fit be say she give story wey be say the story go favour her or she dey talk. You know. No, we no wan know whether e favour her or e no favour her. But na the story wey we hear. So if she ask for money, he no dey give still. If the man now, wetin you want if the man say make the wife no dey work, he come as he say make him wife no dey work, I no dey give am money. That one bad. I no talk say the man right o. But I just talk say for my own opinion, because everybody get opinion for matter. I no suppose follow una own opinion because me, I get my own different thinking. Now the man talk say the woman say the husband no dey give am money, so he dey pick money for the husband pocket. And finally, the husband come say, "I know say you dey carry money for my pocket." Kuku dey hold the money. Because dem say the best way to change, to catch thief, na make you give thief the thing wey he like dey steal, make he hold am. So now the man now don give the wife the money. And my question I wan ask the woman again be say, the time wey you dey pick the money and your husband know, your husband don shout for your head or you don quarrel with am? No, we no know that one. The woman no talk that one. E come be like say na test dey test. E come be like say dey test the man. Dey keep quiet. That make e come say to. But me, I believe say for the man, I no support the man say you tell your wife make no work when she get the ability to work. Then you come talk say he no go give her money, dey wrong. Because on a normal things, even though you dey buy the whole food stuff for house, you need to give your wife money for say pikin go cry say, "Mommy, mommy," since if the father no dey, go say, "Mommy, mommy, I wan buy biscuits." All those money suppose dey dey. So I no advise the man. So if you no wan give your wife money, allow them work. Because I get friend wey dey talk say he no wan marry, Maggi is finish, salt is finish. The answer be say dey wait for am. You go wait for am to come buy common Maggi wey be 200 naira. You go wait for the husband make come out for work. So make the man consider that time. Dey wrong. Even as he still give the wife the money, make the wife dey hold the money. E still dey wrong. Allow the wife dey work or give, make dem make provision on the one wey she go dey hold for her to buy the mommy buy biscuit, Maggi don finish, salt don finish. Thank you very much. I dey thank my people for all the explanation wey dem explain. And I wan conclude like this, say una know say e get some men wey dey jealous. Because of that jealousy and envy, dem no wan make their women dey comot outside. No be say dem no wan make the woman work, but na make dem no comot outside, make another man go see am, come dey find am. Na the main reason why, that is complex problem. E get some wey get that kind complex problem wey be say, they say, "Ah, make you no go see person wey pass me for outside." And him kuma, him hand no go too strong to dey give the money like that. No be say na out of wickedness. Some of them dey like that. Some dey out of wickedness. Capacity. I go deal with this woman. Do you understand? Na so some be. I go deal with this woman because I don see where some people don marry, wey be say tell the wife say resign. I no wan make you dey go that work again. And then the woman go come sit down, even up to cubes. The husband, if he finish, he go go buy by himself because he no wan make that money enter the woman hand. I don see. Even palm oil. You understand? Yes. Help small small thing. So you get some men be say na dem dey go market for them, but I no be, sometimes na based on plan and arrangement. Like now, make we say now, this man dey work for this area, and the area you go cross go, the area na where market dey. The wife dey the other side, wey be say e dey near house. Yes. You go say, ah, make I help my wife. Since your office dey near market, make you dey buy. Na so. Na woman, I know people wey woman go write list for them, say, give am, say, help me buy am. And the man dey understand say, okay, yes, it's always transport dey stress the woman. The woman go pick the children. Yes. So then me wey dey my office dey near market, make I go enter market. Yes. Go say, ah, honey, WhatsApp me the list of things wey I go buy and price. That one dey, Humphrey. You still dey try to repair some bad men character. That one dey different. You understand? You see, if man, some men get complex, which I know that one. They dey fear say, ah, this man, you go see man wey go pass me, go steal my wife. But sometimes some men dey develop those things on the fixtures wey they dey see their wife dey do. You know say there are some women wey dey very jovial and likeness. Yes. Wey be say they fit just see anybody go just say, ah, my dear, how far, my dear. Some men fit no understand, go feel say, ah, that how far, my dear, if you come go like. No, of course, if inferiority complex dey there, dey there, you understand. But all right. Thank you very much for all this our contribution wey una don contribute for this program. But wetin we wan talk be say, woman, as a woman, e no good to put hand inside man pocket because e come be like say na stealing. Something wey person no comot give you and you put your hand dey carry am when the person no dey there, na thief be that. So the only thing wey you for do be say you fit go meet im family, tell am say, see wetin my husband dey do me. So abeg, make una call am o, so that we go, or your own family, or you fit go to another person wey the man go fit hear im advice, wey go fit advise am say, abeg o, see wetin my husband dey do me, I no dey comfortable, so that the person go still call the man to order. You understand? So that if una sit down talk am, e fit be say the man go change. If na bad character, if na punish you wan punish, you go come see reason say no need to punish this woman. At least una fit work together. If una don marry, una don become one. If you hurt your wife, you hurt yourself. Na wetin some men no know be that. Any bad thing wey you do to your wife, you too, you be the first partaker of that fruit wey you do. So make you no think say if I do her, na her I do. You do her, you do yourself. With this particular one now, we don come to the end of the program wey we dey call Area Tori on Procyon Radio and Television. I wan thank my people for coming. Humphrey Inore, thank you. And then Gloria Enoch, and then Evelyn Harry. My name na Sarah Agbo. I wan talk say abeg, if una never subscribe, make una subscribe, like, share. Make una also drop una comment. We dey for YouTube, TikTok, Instagram, LinkedIn. We dey for different social media, and you just type Procyon RTV, una go get us. God bless you. Make una dey shine like the star wey una be. Pay me my salary. I want to